Il compleanno di Natale. Io sugnu Peppina 'a puoicca. Chistu è me frati Totò. Chista è me matri Maria. Chistu è me patri Natale. Evviva i puoicci! Sta jurnata Natale fa 'u compleannu, ma va a travagghia 'u stissu, comunque è inutili. Papà, però chissà cura poi si bloccherà la Lazio. Un ti preoccupari, sangu miu, tantu c'è 'u ziu Manuele ca nni fa livari 'a multa. N'amu vistu! N'amu vistu, ma... Ora ca si nni iu, ci putemu fari 'a torta a stu pezzu di Brunello. Pi prima cosa pigghiamu tuttu chiddu ca c'è nna dispensa e 'u mittemu ccà dintra. Ci mittemu stu mattoncinu giallu, 'a polvarina di to patri, 'u borotalco e 'u puddicinu mortu. E 'a cosa cchiù importanti, 'u manciari dî cani! Ora Maria accumincia a riminari. Videmu nzoccu nni nesci, Peppi! Ci pozzu pruvari, mamà? Basta ca ti zitti! A Peppina e Totò ci piaci a riminari. Se tu vi firmi ca già facissivu un burdellu. Appostu, 'a mittemu ccà dintra e 'a nfilamu nnô furnu. Talè chi vinni bedda! Chista sì che è sette livelli! Chi ci ha a fari, cappello? Sangu me, amunì, liccativi sti cosi ca nni tagghiaru l'acqua. Sì! Miri puoicci, pigghiastivu tuttu dû papà, stu magnacciu. A propositu di magnacciu, ci chiamamu a papà? Sì, ma ci âmu a fari un scherzu. Magnacci, rispondete, magnacci. Pronto, cu è? Stiamo facendo un sondaggio. Mu fa passari cchiù magnacci di tutti. Natale, a tia cercanu. Cu cugnatu sei? Sei un carnizziere, pigghiati chistu! U capivu cu si, ti manna 'a finanza! Ma quali finanza? Auguri, sugnu Peppina! Tantu t'a mannu 'u stissu! Auguri, puoiccu! Che rifagni! Peppi, chi fa, ma sa diri na cosa? Oh ma, curnutu t'abbasta? T'hai stari zittu! Peppina e Totò portanu du catichini d'acqua p'annaffiari i pianti, mentri Maria, schiffata com'è, appizza i palloncini nall'arbuli. Arrivò papà! Ccà è Natale! Auguri, arancina chi piari! Mi, e chi c'è na festa? Ma ti pari ca semu â America? Pa, lassanni una addumata però! Picchì? Picchì ora nni staccanu 'a luci e ristamu ô scuru, se no! Ora vediamo. Bravo! E Canadà, vidi chi su beddi! Vediamo. Mi, ma su chiddi dâ mia bannera, troppu belli! A famigghia di puoicci nesci pi farisi na passiata. Natale prova i scarpi dâ mia bannera. Videmu comu su sti stivali. Minchia, giustu giustu na pozza anche capitavu. Minchia, tutti ngasciasti, ma comu si? Dolce connotta! E chi è tuttu stu burdellu? Chistu è u nostru rialu pû compleannu! Ti ficimu un ritrattu, un fangu! Ora vi fazzu a vidiri io! Talè, già su pi jittari. Botta di sali. Oh, aiutatimi! Amunì, uncitivi cu mia! Chi non salta canettiere, eh, eh! Chi non salta canettiere, eh, eh! Chi non si scrive è un carnizziere! Beppe, ma sempri ca parri si! Sì, ma tu chi c'entri ccà? Ma scancati i corna!